Erai duchunu itojo karetai aibungeta na kaboli ashoko Uganda fofa itimonulu ege uneteda atereni kin abolia kede ngunulu epiriaka nune sobwe timulo awalewal itojo kara anyarao nungunulu Junior Eagles lu oibuga soroti kanu aretokin tetere abolia kakeseda epedorete adumona chowa ido abolia ngeningesi obu onang erai igolon iare kanu iare abolia sinenu kesa jai kina atibongo na bian kosomero loka Moroto Primary School. Marking. Asirani bolas ke ngini mpira ngini match le bolas ke da bugo kedai dara iwara bore polo ngeseda ya dara iwara ade kasine kapani po ade ka bese yare ke abola kale po Emmanuel Bele nesi etutoro ni lo etimu alawalo wali ido Apollo nesi ayalama noi kanu etimu keda apedori ber aikarunu keda lo Apollo Junior Eagles monjo be ala empira noi kuno sufane dokan noi attacking ajai wailo awalwal menas Eagles awal attacking so salo bari go kere kada wala akhir class lo awal FC salo na rego no so yale mo say yale metro yale nara geti no di bana bule position so yale mo training sek noi do ne just plus kere be apport to RX training they don't kere perfectly okay mistakes kere they don't probably eweni ngi mpe ko ngare kere konyedo Apollo kinito na bula kaluka wal Joseph Eyeru nesi aponi ko sekuna ikwape abolian lo etegelikina Wape dai sio makete keje kira sio mikete sapera ngane manare kirain kesinye sa mate waragia jono keja opodo sawa bolia Kanuka TV East Solomon Ramu Kosoroti District. We are marking